Kongazın kultura evindä erleştirili kurumnar, angıları küüyün yaradıcı kollektivlerin odalarını tutêrlar. Bu beterä uşakların bölükleri biri-biri ardına hep o odalarda zanaatlanêrlar hem maasuz sıralamaya görä, ne uygun diildir kollektivlerin çalışannarına. Bundan kaarä yaradıcılıa katılmaa çok isteyän uşak var, ama odaların etişmemezlii beterinä kultura evi uşakları kabledämeer. Kultura evindä iki biblioteka, uşaklar hem büüklär için erleştirili, muzıka okulun filialı, yaradıcılık okulun filialı, miliţiya taa burada. Çalışannarımıza er etişmeer. Erideki primariya hazır boşaltmaa bu odaları, ama bu uura lääzım para. Var olan problemaylan iş vizitin sırasında Gagauziyanın başkanı İrina Vlah küüyün başınnan Mihail Esirlan buluşup tanıştı. Нам надо высвобождать эти помещения, и надо их готовить, чтобы у ребят были хорошие условия, раз. Biz lääzım boşaldalım odaları da kollektivlerä er verelim. Var taa çok isteyän uşaklar, ama onnarı kaplayamêêrız. Yaradıcılık hem muzıka filiallarını var nicä genişledelim, ama odalar yok. Kim kararı lääzım kabletsin bu odaların boşaltmasında? Biz başka çıkışları var nicä bulalım, ama finanslamak etişmeer. Kongazın kultura evin yapısında büünkü günä 11 yaradıcı kollektiv zanaatlanêr. Büün dä bizim Dom kulturada var dokuz kollektiv. Dördü образцовый. Öbürlär dä çekiler islän, uşaklar için çekeriz oradan, aşırıdan. 220 kişidän, uşaklardan çok. Yaradıcı klubun hem vokal ansambllerin öndercisi Gennadiy Frangu vokal derslerini 10 yaşından uşaklara götürer. Hepsi onnar dört kollektiv var. Üüredici ayda iki sıra terbiya edennerinä deyni dinnenmäk avşamnarını geçirer. Dört gruppa, te bir gruppa gitti. Самый старший, который я их взял, aldım 4 yıl geeri o gruppayı. Uşakları aldım 11 yaşında. Aldım, üürettim bas-gitara, ritm-gitara, барабаны, клавиши. Короче, onnar diil bendä с музыкальным образованием. Bän onnarı alêrım, da bän onnarı подготавливать ederim, ilktän üürederim. Yavaş-yavaş. Da te bu возрастной gruppa bendä gitti, ansambl. Kızlar bän ayırmêêrım, kız, çocuk, bän hepsini toplêêrım. Da onnar уже gitti поступать etmää, bän şindi ardından bän ani hazırladım. Bu uşaklar şindi onnarın erinä bendä başka kollektivdä, bendä tölä krug diye proţes. Buna gider, onnarı hazırlêêrım. Oyun hem muzıka kollektivlerini erideki primariya finanslêêr. Geçän yıl bu uura 260 bin ley verildi. Erideki kuvetlär hem kultura evin öndercilii umutlanêrlar, ani regionun kuvetleri yardım edeceklär bulmaa paraları problemanın çözülmesinä. Svetlana Dimitroglu, Vlad Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.